Alors, salam alaikum. Bonsoir tout le monde, ou bien bonjour tout le monde. Alors, la séance d'aujourd'hui, on va travailler sur un examen régional et on va essayer de répondre à toutes les questions, d'accord? Ainsi, on peut ajouter quelques éclaircissements, d'accord? Alors, أول شيء غادي نعرفوا هو أنه pour passer يعني un examen à merveille, tout d'abord, تكون عندي un texte, donc je dois le lire. Mais combien de fois? Alors, je vous conseille de le lire au moins 3 fois. نقراوه 3 مرات. Pour quelle raison? Alors, la première lecture تكون une lecture فيها le stress, d'accord? Donc, تكون n'est pas bien faite. علاش؟ لأنه تكون أنت متوتر. Alors, la deuxième lecture, tu commences à c'est-à-dire se familiariser avec les mots du texte. La troisième lecture, c'est une lecture اللي غادي تعاونك باش انك tu te mets dans le bain. يعني غتكون صافي يعني اقتنعتي بانه tu es انت في القسم غادي تدوز الامتحان، دونك صافي ما بقى عندك مفر، ما عندك حتى حيله الا انك خصك tu prends le stylo et la feuille et tu commences à répondre. Alors comme vous voyez, voilà un petit texte صغير. D'accord. هذا le petit texte اللي غادي نقراه غتولي عندي واحد ليدي، ولكن ce qui va m'aider à m'ancrer في هذا le texte وهو les questions اللي غادي يكونوا d'accord تابعين le texte. Alors après les 3 lectures خصني ندير une lecture ديال les questions. D'accord. ندير une première lecture si ça marche مزيان، sinon نعاود نقدر ندير une deuxième lecture ديال toutes les questions. Pourquoi? Parce que اولا parfois وهذا c'est très souvent تيوقع il y a des questions اللي فيهم la réponse ديال une des questions اللي كاينين في le début. يعني تقدر la question 5 فيها la réponse ديال la question 1, la question 6 فيها la réponse ديال la question 3 et ainsi de suite. Alors pour ne pas tarder غادي نمشيو directement les questions. Alors comme vous allez voir, qui est l'auteur de cette œuvre؟ يعني شكون هو الكاتب ديال هاد l'œuvre. Alors انا باش نعرف الكاتب ديال هاد l'œuvre انا عارفه عندي في البروغرام 3 œuvres، دونك غادي نمشي وغادي نجبد لي زانديس اللي غادي يساعدوني باش نعرف شكون هو لوتور. انت ما عطيني حتى انديس، دونك غادي نمشي نقرا هنا البيرسوناج الاول كونيغوند، تقدر عقلت عليه ما عقلتش عليه بوتيتر، ولكن ملي غادي نمشي لهاد لوطخ بيرسوناج تيبان ليا بانه سي كونديد، دونك تنفهم بان لا ريبونس وهي فولتير. دونك كي ايكري كونديد سي فولتير. إذا غادي ندير هنايا فولتير. فوالا فوالا ما ريبونس. ensuite غادي نمشي وندوز لا دوزيام كيستيون à quel siècle a-t-il vécu. إذا باش نعرف à quel siècle a-t-il vécu خصني نمشي ونشوف تقريبا نعقل على لا دات ديال لاباريسيون ديال لوفر، ولا بقيت نفكر بشويه حيت سي مهمه. هذوك لي يعني لا فيش د ليكتور ديال شاك اوفر خاصها تكون ضروري عند الانسان. غادي يبان لي بان كونديد تكتبات en 1759، يعني 1759 يعني انا دابا في شحال من سياكل؟ في لو 18 سياكل. تري بيان. غادي نمشي ونكتب هنا 18 داكوغ 18 siècle. Voilà. Très bien. دابا انا غادي بتيت ا بتي تنجمع في النقاط ديالي و بلو جو ريبون كوريكتومون و لا ريبونس تكون جوست بلو جو غاني دو كونفيونس، يعني تنثق في نفسي وتربح الثقه في نفسي. الو ا كيل جونغ ليتيرير ابارتيان لوفر دون لو تكست اي تيري. الو هذا السؤال هذا عنده علاقه لا فيش د ليكتور. ملي الا كنتي خدمتي اون تري بون فيش د ليكتور تنفهم بانه هاد لوفر اللي هو كونديد او لوبتيميزم داكوغ تيبان ليا بانه لو جونغ ليتيرير هو ان كونت فيلوزوفيك. سي ان كونت فيلوزوفيك. Voilà. إذن comme vous allez voir هاد 3 المعلومات سامبل
خصني نقول يكونوا عندي من لو ديبي ديال البريباراسيون ديالي. يعني الكتاب سميتو كونديد والاوبتيميزم اللي كتبوه فولتير 18 سيكل، والنوع ديالو سي ان كونت فيلوزوفيك. اذا ثلاثه لي ريبونس غابيد ما استغرقت فيهم والو، ولكن جي غانيي دو طون، j'ai gagné des points. Maintenant, citer une autre œuvre du même auteur. Alors, pour هاد la question, تيكون ضروري خصني نكون قريت على فولتير، يعني عندي اون بيوغرافي ديال لوتور. اذا هذيك البيوغرافي ديال لوتور ضروري ليا باش تكون عندي. اذا هنا تنفهم بان لي كيستيون اللي غادي يقدروا يتحطوا ليا فضروري غتقدر تكون فيهم واحد لا كيستيون على لا بيوغرافي ديال لوتور. دونك سيتي اون اوتر اوفر، واحد الكتاب اخر. فالكتوبه ديالو اللي كتب كتاب عندنا بروتوس 1730، عندنا لانجيني 1767، عندنا essai sur les mœurs et l'esprit des nations 1756، وعندنا لا بلو سيليبر وهي نانين 1749، وبيان سور عندنا ديسكور سور لوم 1738. اذا نقدر ندير هنا بزاف لي يعني لي تيتر نختاروا منهم نانين، داكوغ، ونختاروا منهم باغ اكزومبل نزيدو زاديد، داكوغ، ونقدروا نزيدو باغ اكزومبل لانجينو، داكوغ، لانجينو 1767. اذا نزيدو l'ingénu, d'accord. Voilà. Alors, هادو هما quelques, d'accord, œuvres اللي كتبهم فولتير aussi, d'accord, منهم نانين، زاديد، l'ingénu, où il y a pas mal de titres d'œuvres du même auteur, d'accord. Alors jusqu'à maintenant أنا جاوبت على les 4 questions ديال la question 1 وغادي ندوز maintenant à la question 2. تتقول la question 2: pour situer ce texte répondez par vrai ou par faux. donc هنا عندي جوج الكتابات اللي غادي نكتب في ما فاي، واش vrai ولا faux، ou B واش vrai ou la faux. C'est très simple, où il y a des points à gagner. Alors, Pangloss est le père de Candide. هنا تيقولوا لنا بأن بونغلوس هو البوات ديال كونديد. حنا إلا كنا قرينا لوفغ تنفهموا بأن بونغلوس هو لو ميتر ديال كونديد، هو لو بريكورسور، داكور، لو بريسبتور. دونك هو اللي كان لو ميتر دو كونديد. دونك هاد لا فراز هادي غادي نديرو فيها فو. اوكي، دونك هنا غادي نكتبو faux. Voilà. Et donc la réponse est fausse. B. Vers la fin de l'histoire, Candide ne croit plus aux idées de Pangloss. Alors, هاد la question تاني غادي يكون إلا قريت la fin de هاديك لا نوفيل ولا لو كونت، ففعلا كونديد ما تيبقاش يامن بلي زيدي ديال بونغلوس وتيولي تيعتنق يعني لو راسيوناليزم، تيعتنق لي زيدي اللي خلى ليه وعلمهم ليه كل من مارتن ولا فيي و كاكومبو. هادو كلهم ils ont participé à la rééducation de Candide، هما اللي عاودوا التربيه ديال كونديد. دونك vers la fin de l'histoire Candide ne croit plus aux idées de Pangloss. دونك هنا عندنا سي vrai. إذا d'un simple très simple، d'accord، تربح دي بوان. بتيت ابتي تيبان ليا بأنه الامتحان في المتناول و il n'y a pas، d'accord، de raison pour avoir peur des examens. إذا ما خصنيش نخاف من les examens. غادي نمشيو لا question 3. Candide a trouvé que Cunégonde n'est plus belle. إذا قال لنا هنا كونديد يعني وجد في النهاية بأن كونيغوند نيتي بلو بيل، أنها ما زويناش. Alors relevez dans le texte 2 indices qui le montrent. إذا غادي نمشيو نقلب في التكست على أي انديس تيبين ليا بأنه كونيغوند ما زويناش، وقالوا لي هنايا regardez la réponse فيها 2 indices. إذا il faut s'appliquer
à la question. طلبوا لي 2 خصني ندير 2 ما نديرش وحده وما نديرش 4 وما نديرش 3 2. Alors je vais revenir au texte وغادي نمشي نقرا toutes les données اللي عندنا على Cunégonde. Alors, le baron pâlit à cette vue, le tendre amant Candide en voyant sa belle Cunégonde. Voilà, sa belle, belle, d'accord. Rembruni, les yeux éraillés, la gorge sèche, les joues ridées, les bras rouges et écaillés, recule à 3 pas, saisir d'horreur et avança ensuite par bon procédé. Alors, regardez, maintenant, on a plusieurs termes اللي تيبينوا لنا بانه كونديد ما بقاتش زوينه. اولا غومبروني داكور، اذا تبدل ليها اللون ديالها فوالا. عندنا لي زيو éraillés فوالا، اذا عينيها ولاو شويه داخلين تري بيان. لا غورج سيش، لي جو غيدي، يعني الخطوط ديالها ولا فيهم التجاعيد، لي جو غيدي فوالا. وعندنا écaillé، les bras rouges et écaillés حتى هي نقدروا نزيدوها. Donc il y a plusieurs termes, d'accord. و الى مشينا تعمقنا في لا ليكتور داكور غادي يبان لينا بانه يعني Cunégonde a changé, d'accord, من la beauté, la laideur, oui, d'accord, et ce qui va nous mener à bien mettre, c'est-à-dire des يعني نختاروا من بين هاد لي تيرم هادو كاملين جوج داكور. الا مشينا هنا غادي نقراو Cunégonde ne savait pas qu'elle était enlaidie داكور. عندنا ثاني enlaidie فوالا devient laide داكور. كاين عندنا هنا لو راديكال laide فوالا enlaidie. اذا عندنا plusieurs termes qui montrent que Cunégonde est devenue laide ou la traïba, ou Candide a trouvé que Cunégonde n'était plus belle. Alors relever 2 indices. Alors غادي نجيو هنا d'accord وناخدو هاد l'indice هو embruni d'accord voilà ونجيو نديرو هنا voilà ok voilà embruni. وغادي نديرو تاني ان اوتر اللي هو enlaidi voilà voilà. Donc voilà 2 termes اخترناهم اللي qui montrent بأنه Cunégonde عنده الحق Cunégonde بأنها n'était plus belle. Alors maintenant quelle a été la réaction de Candide؟ إذن أشنو كان رد الفعل ديال كونديد ملي شاف Cunégonde بهذاك الشكل d'accord. Alors ça c'est la يعني la question petit b في السؤال 3. Alors petit b c'est quoi؟ alors إلا مشينا لو تكست غادي نلقاو voilà les bras rouges écaillés. Alors Candide, alors le tendre amant Candide envoyé كذا le tendre Candide voilà le sujet وهذا ياك. alors إلا كان هذا دابا هذا هو
d'accord, le sujet هو هذا. Alors le verbe ديال هذا le sujet هو voilà. Le premier verbe هو recula, le deuxième verbe saisit d'odeur, le troisième verbe est avança. Alors, donc la réaction de Candide هي هذه. Candide recula 3 pas, saisit d'horreur et avança ensuite par bon procédé. Alors, هنا هذا سيزي هنا هو يعني c'est un participe passé, d'accord, pour qualifier Candide. Alors Candide, que fait-il? Il recula et avança ensuite par bon procédé. Donc, غادي نديرو recula, voilà, et avança, voilà, par bon procédé. Donc, on dit le copier, ok. Voilà. Quelle a été la réaction de Candide? غادي نجيو هنا ونكملو نديرو. Alors, Candide, non, il recula 3 pas, saisi d'horreur et avança ensuite par bon procédé. Et donc, جبنا la réponse من le texte. 4. Petit a, Cunégonde rappelait à Candide la promesse qu'il lui avait faite, laquelle? إذا هنا Cunégonde تتذكر Candide شنو هو الوعد اللي قال لها. داكور افون قبل ما يتلاقاو دابا في النهاية. نمشيو لو تكست. فوالا غادي نبقاو نقراو هاد لو باساج ها هو. Elle fit, هي Cunégonde, Candide de ses promesses avec un ton si absolu que le bon Candide n'osa pas la refuser. Il signifia donc au baron qu'il allait se marier avec sa sœur. Donc, la promesse qu'elle a tenue, c'est se marier avec la jeune Cunégonde. Donc, 4. La promesse, c'est une promesse de mariage. Ok? Laquelle? Promesse de mariage. Voilà. On a de la réponse derrière. Une autre couleur. يكون عندنا كل شيء كلير. ثم عندنا بيتي بي هنا وصلنا هنا. كونديد نعاودو نسيليكسيون لا كيستيون. Candide a accepté de l'épouser par amour, intérêt, fidélité à sa promesse. Recopier la bonne réponse. Alors, Candide, il a créé le texte. Tout le texte de Candide, Candide, il a été amoureux de Cunégonde. D'accord? Il l'aimait pour sa beauté. Yep. Mais, كان سبق ليه وعدها بالمariage. Donc, maintenant, ملي ولات لاد, est-ce que c'est par amour qu'il a dit جوجها? Non. Est-ce que c'est par intérêt? Donc, il reste seulement la réponse 3, l'IA, c'est par fidélité à sa promesse. إذن غادي نشدو هاد fidélité à sa promesse, copier, وغادي نحطوها في la réponse هنا. D'accord? Ok. Ou bien sûr اللون بالاحمر باش تبقى باينه لينا في لي ريبونس ديال هاد l'examen. Ok? Alors, maintenant, غادي نمشيو la question 5.